1 munud ar 10 o'r gêm wedi chwarae. Harrington sefyll dros y gecrydd na gadael I Williams. Oddi ar y traws. A mergyd gan Josh Williams. Ac y bel yn dod yn ôl oddi ar y traws. Dyna'r agosa yn ei ddod hyd yn hyn. Dave Jones ddim yn agos iddi. Firth. Bel hir. Marsh yn ennill y peniad. Mae'n dod I Morris. Nol at Disney. Disney dan bwysau. Wrtho fo ac Firth yn mynd disgyn I Robles. Firth oedd I ar ei llinell. Robles, os da cyfle, oedd I ar y llinell gan John Disney. Gwaith anhygol gan Disney. Wel oedd Robles yn meddwl yn siŵr fod ydi camro cen y rhwyd. Blerwch yn y cefn gan Cei Connah. Cyfle'n dwad I Robles, ond Disney yn gwneud gwaith campus I adfer y sefyllfa. Williams, fel i'r canol, a dyna chi arbediad rhagorol gan Dave Jones. Nash efo'r peniad, a gyda Dave Jones yn wyth I lawr I chwyth I arbed hwnna. Rolau flaen, cael yn bradlu, Harris yn rhedeg ar draws. Fel i'r canol, Edwards I fyny o flaen, Jones, ac belodd I ar y traws dwywaith. Ond Mae Mr Markham Jones wedi gweld trosedd. Bel I mewn gan Bradley. A Edwards yna flaen Dave Jones. A Bel yn glanio ar y traws dwywaith. Cyn I Mr Markham Jones gweld trosedd. Harrington a Mendes tu allan. Mendes defnyddio Harrington. Cyflam grisiad. Tyg at y canol. Bel yn disgyn I Horan ar y postyn pella, ond gwaith da gan Dave Jones. Oedd y golwr allan yn sydyn y fanna I rhwystro George Horan. Gadw'r gêm am ddi-sgor. Munud o gêm sy'n weddill. Williams tuag at Horan ar y postyn pella. Bel yn ôl gan Nash. Disgyn I Disney, cyfle mergyd, heibio I bawb, ac Sutton a Jones rhwngthyn nhw yn clirio i'r Drenewydd. Wel, ergyd Disney gymodd I wiriad ar y ffordd drwad a gwaith rhagorol gan Jones ac gan Sutton ar y llinell I gadw'r gêm am ddi-sgor.